Malawi Brief. Tsopano tiyeni timve zomwe nkhani zalemba pa MBC lero pa 15 April 2026. Boma lati liyamba kusamutsa ogwira ntchito makonsolo onse 36 kuyambira Sabata yamawa ngati njira imodzi pofuna kusintha cholinga chake ndi kukweza magwiridwe ntchito komanso kulimbikitsa kachitidwe ka zinthu poyera. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri auza MBC kuti ganizoli likudza kutsatira nkhawa zomwe ogwira ntchito makonsolowa akhala kupereka kuti ena akhalitsa maudindo ongogwirizira omwe muchengerezi amadziwika kuti acting kwa nthawi yayitali zomwe zimachepesa chidwi chawo pa ntchito. Phiri anayankhula ndi mtolankhani wathu George Mkandawire. Pali zifukwa zingapo choyamba ndi chakuti takhala tikugwiritsa anthu ntchito mwa mipando yogwirizira osati mpando wa substantive. Chinako mena president a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti atilole tiyike anthu a permanent ngati ma directors. Ndiye chifukwa chokuti anthu aja akhala ma directors akupita kumalo kumene wina amagwirizira asiziyenda bwino pamakhala kupikisana chifukwa munthu wina adadzolowera pamalopo. Choyamba chachiwiri nchakuti nthawi zina tikakhalitsa pamalo timazolowerana ndi anthu kuti tisibwerese kusintha kumene a president abweresa sizitheka. Chomalizira nchakuti magwiridwe ntchito a president athu ulendo uno ngosintha chifukwa chakusintha kumene kuna fenso tikuchita adopt change chimene chocho andi nzovuta kunena kuti tikathamange ndi vision pamene tinazolowera mwingo wina wa magwiridwe ake antchito nkudana ndi anthu. Ndiyero kuyambira wiki yamawa tikupanga ma transfers akuluakulu a makanso ndithu dziko lonse la Pali chiyembekezo choti ntchito za makhansala mdziko muno zipita patsogolo pomwe boma lakweza ndalama zomwe amalandira pa mwezi. Mmodzi mwa anthu omwe amayankhula pa zandale komanso ulamuliro wabwino Asiza Kondowe alimbikitsa makhansalawa kuti alimbikitse ntchito zachitukuko m'madera mwawo. Chisomo Break ali ndi zambiri. Kuyambira mapeto a mwezi uno makhansala akhala akulowa mabanki ndi nkhope zachimwemwe kukatenga ndalama zawo za pamwezi pamene boma lakweza ndalamazi. Malinga ndi uthenga ochokera ku nduna za maboma ang'ono, mfumu za m'mizinda mameya zizilandira ndalama zokwana 550,000 kwacha pamwezi kuchoka pa 300,000 kwacha, ndipo owatsatirawo azilandira ndalama zokwana 450,000 kwacha pamwezi. Uthengawo watinso makhansala a m'matauni azilandira 400,000 kwacha, ndipo mfumu za m'mizinda ing'onoing'ono monga ya Luchenza ndi Kasungu azilandira ndalama yokwana 450,000 kwacha pamwezi, ndipo owatsatirawo azilandira ndalama yokwana 400,000 kwacha. Uthengawo watinso apampando amakhansala m'maboma azilandira ndalama zokwana 450,000 kwacha kuchoka pa 200,000 kwacha, ndipo achiwiri awo azilandira ndalama yokwana 400,000 kwacha pamwezi. Pakadali pano mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo ku nkhani za ndale ndi ulamuliro mdziko muno Asiza Kondowe wayamikira ganizoli ponena kuti izi zithandiza kupititsa patsogolo ntchito za makhansalawa. Ineyo ndikufuna ndiwapemphe makhansala chifukwa ndi amene akhala akudandaula mbuyomu, akhala akupempha mbuyomu kuti boma liwaganizire. Mmodzi zimene apanga boma lindipereka mayankho amene akhala akunena kuti ife kuti titumikire bwino mutatiganizira maderawa ndiye boma mbali yake lapanga. Ndi pempho langa kuti iwowo atumikire moona mtima, atumikire mwathunthu kuti miyoyo ya anthu m'maderamo isinthike, atumikire boma mokhulupirika. Zimenezi ndiye zofunikira kwambiri. Ndipo mmodzi mwa makhansala a Philip Lichowa Kameta adera la Chilomoni mu mzinda wa Blantyre wati kukweza kwa ndalama zomwe amalandira pamwezi kulimbikitsa ntchito zawo. Leo ngati kansala mmodzi wa mzinda wa Blantyre ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha program imene atipangira boma. Ife makhansala takhala kudandaula kwa nthawi yayitali kwambiri malingana ndi magwiridwe athu a ntchito. Kunati ndalama imene timalandira amatipatsa mbuyomu ndi ndalama yochepa kwambiri yomwe singathe kusintha moyo wa kansala malingana ndi imene amagwirira ntchito. Koma panopa ndife osangala kwambiri chifukwa chakuti kwezera ndalama imeneyi. Choncho ndiye kuti ifeyo ngati ndi komanso mabanja athu komanso anthu ena amene timathaso kwayang'anira m'maderamu tikhoza kuona kuti tingamathanzane motani chifukwa chakuti kwezera ndalama imeneyi. Kukweza kwa ndalama zomwe makhansala amalandira pamwezi kukudza pomwe boma pansi pa ulamuliro wa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika
lawonjezera ndalama zachitukuko za thumba la CDF kuchoka pa 400 million kwacha kufika pa 5 billion kwacha. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mabungwe ona za ufulu wa anthu aulumali ati pakufunika kugwirana manja pothandiza anthu ochuluka omwe ali ndi ulumali kuti azichita bwino pa maphunziro apamwamba. Izi zadza pamene zadziwika kuti anthu 73 okha aulumali ndomwe awasankha kuti akachite maphunziro awo aukachenjede ku sukulu za ukachenjede za boma chaka chino. Charles Pensulo wali pa ripoti ili. Lachinayi sabata yatha unduna ona za maphunziro kudzera ku bungwe la National Council for Higher Education NCHE unatulutsa zotsatira za ophunzira omwe asankhidwa kukachita maphunziro awo ku sukulu za ukachenjede mdziko muno mchaka cha maphunziro cha 2026. Malinga ndi bungweri mwa ophunzira 32,527 omwe analembera, ophunzira 20,682 ndiwo awasankha. Mwa ophunzirawo 73 okha ndi ophunzira aulumali, pomwe onse aulumali omwe analembera analipo 154. Malinga ndi kafukufuku, chiwerengerochi chatsika poyerekeza ndi chaka chatha, pomwe ophunzira 95 aulumali ndiwo anawasankha. Pamenepa mabungwe omwe amaona za anthu aulumali ati chiwerengerochi ndi chosasangalatsa. A Simon Munde ndi mkulu wa bungwe la Federation of Disability Organizations in Malawi, FEDOMA. Sitinakhutire chifukwa choti nambala ndi 73 out of 20,000. Zopinga zimenezi, zobechera zimenezi nzothekera kuti titozichotsa ngati dziko, ngati boma. Tukuyenera kuganizirapo kuti zopinga zimenezi kwa mwana amene ali ndi ulumali tizichotse, tithane nazo, mwanayo aziphunzira bwinobwino. Ndipo wachiwiri kwa wapampando wa bungwe loyendetsa ntchito za Malawi Council for Disability Affairs Makoda, a Vincent Rangel, mwazina apempha makolo omwe ali ndi ana aulumali komanso anawo kuti aziyamba ndi iwowo kuonetsa chidwi pa maphunziro. Komabe Arangel ati ndipofunika kukonza malamulo ona za ulumali kuti azikomera anthuwa. Pakhale kunena kuti lamulo limene limayendetsa maphunziro nthambi yoyang'anira maphunziro ku skulu za ukachenjede ya National Council for Higher Education likonzedwe kuti lizigwirizana ndi lamulo lokhuza ntchito za ulumali la mchaka cha 2024. Iniyo masukulu amene mumayang'anira nkhani zokhuza anthu aulumali muzionetsetsa kuti mukupanga zinthu mwadongosolo. Mwa anthu onse 20,682 omwe asankhidwa kukachita maphunziro awo mu mayunivesiti asanu ndi imodzi komanso makoleji awiri aboma, 58% ndi amuna pomwe 42% ndi akazi. Izi zikuchitika pomwe boma lati ndilodzipereka kuthandiza kuti aliyense akhale ndi mwayi wopeza maphunziro popeza ndi ufulu wa wina aliyense komanso ndizothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Charles Pensulo. Bwalo la milandu ku Lilongwe lati lidzapitiriza kumva mlandu wa yemwe anali mkulu ku nthambi yoona zolowa ndi zotuluka a Charles Kalumo omwe waganizira pa mlandu oti anagwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika popereka chiphaso choyendera cha dziko lino kwa nzika ya dziko la Nigeria pa 24 April mwezi uno. Lawyer oyimira oganiziridwa pa mlandu a Crispin Ndalama ati anabweretsa zikalata zomwe munali mfundo zisanu ndi zinayi ku bwaloli, koma mbali ya boma ati sanayankhepo kaye chifukwa awapatsa zikalatazi mochedwa. Andalama akufotokoza. Napanga raise ma issues angapo. Issue ambiri ina ya disclosures anatipatsa mochedwa ngakhale kuti munthu anakhala mu polisi kwa nthawi yayitali. Issue yachiwiri inalionena kuti nthawi yambirira ija tinapempha mapempho ku court. Analipo awiri yoyambirira pamafunika kuti akulu amalamula a Director of Public Prosecution apereke chilolezo kuti apolisi ambe kumuyimba munthu pa mlandu uyu panalibepo. Then chachiwiri chinali chonena kuti mlandu umayenera kuti azayimba pasanathe chaka chimodzi, zimenezo zinali zoti sizinachitike. The court sinapereke chigamulo ndezangopezeka zoti apolisi akubweretsa charge ya nyowani leti maneno sizimayenda choncho yayi amanika imwe apereka chigamulo pa zimene tinapereka zoyambirira pa charge ya nyowani yonso akubweretsapo milandu imene ili
mu Corrupt Practices Act imene ndi ACB imene imapanga zimenezo, imapanga investigate, imapanga prosecute anthu. Lero unoto a polisi kodi iwo interest yawo ndiotani osasisira zimene zapanga ACB chifukwa chani. Ndipo yomaliza ndimene tikukamba za functional immunity zikutanthauza kuti a president akakhala mu office zinthu zimene amachita iwo maudindo awo ngati a president amakhala kuti sayimbidwa mulandu pomaliza pake. Ndipo zimakalata zimene analipatsa iwo akubomawo zikuoneka kuti panali kalata imene analemba a president akale a Dr. Bakili Muhoozi kwalembera a president nthawi imeneyo achakwera kwauza zoti munthu apatsidwe chani, apatsidwe passport. Ndeti kufunsa kuti ngati zilidi choncho ifani makalata awe sikuvomera kana ngati zili choncho ndeno munthu uyu amene wauzidwa kuti apange zimenezozo ayimbidwa mlandu yekha. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Nthambi yoona za umoyo ndi chitukuko cha ziweto munduna wa zaulimi yati yalimbikitsa ntchito yothana ndi kufala kwa nthenda ya zotupa pa khungu la ng'ombe lump skin disease mchingerezi yomwe yakhudza madera ena mboma la Mzimba. Polankhula ndi MBC mkulu wa nthambi Julius Chulu wati padakali pano ng'ombe 515 zakhudzidwa ndi nthendayi ndipo zina zoposa 2000 zili pa chiopsezo choti chitha kukhudzidwa ndi matendawa. Achulu ati padakali pano nthambi yayamba yaletsa ng'ombe zochoka ku Bulala Extension Planning Area kumwera kwa boma la Mzimba ndipo ntchito yopereka katemera wa nthendayi ili mkati. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu George Banda komanso ndi Julius Chulu. Zonadi kumzimba kwatukadi matenda amenewa pachizungu timati lump skin disease imene pachichewa tikonoria zotupa za pakhungu zimaoneka ngati kuti mwayikati miyala kusekwa khungu zimakhala zolimba kwambiri. Matenda amenewa agwadi ndipo amayambika ndi kachirombo kakang'ono kwambiri kosaonedwa ndi maso kotchedwa kuti virus. Ndi chifukwa cha dzina lake kamatchedwanso kuti lump skin disease virus. Ndi zizindikiro zina ziti zimene anthu angazindikire nthenda imeneyi? Zizindikiro zoyamba ngati matenda ena aliwonse mapezeka kuti ng'ombe sifuna kudya, mapezeka kuti thupi lake latentha pachizungu timati fever, komanso pakhungu pake pamaona zinthu kukhala ngati kuti yagendedwa ndi miyala ndiye yangotupa zambirimbiri makamaka mkhosimu pansana apa ndi kumutu. Kachirombo kakaone wopanda kugwiritsa ntchito ma microscope. Ndi kameneka kuti kabwere kung'ombe kamabwera ndi zinyama tolumaluma, kupakupa, udzudzu, palinso ntchentche zina zake zimayamwa magazi ngati akalumba. Nthenda imene sigwira ziweto zina? Pali panopa nthenda imene ziweto ndi ng'ombe zokha zimakondogwidwa, komanso pali abale awo ang'ombe timati mabafalo amene amakhala m'manation zake, koma m'midzimu ni matenda ang'ombe ndithu pakadali pano. Tapanga mamitingi, mafumu auzidwa, village development committees onse auzidwa kuti pali panopa kobwera matenda awa tipange zakuti onetsetse kuti ziweto zathu zizipita kumene tikudziwa kuti zikudyera malo akuti tisasakanize ni ziweto zimene sitikudziwa kumene zachokera. Unduna wa zamalimidwe uli pano kuti uthandize alimi mu njira ina iliyonse imene boma. Banki ya Reserve yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yolimbikitsa kuti anthu mdziko muno adzigwiritsa ntchito njira zamakono polipira katundu yemwe ikudziwika mchingerezi kuti National Payment System Strategy. Ndondomekoyi ithandiza kupititsa patsogolo ntchito za malonda ndi zachuma ngakhale m'madera akumidzi. McDonald Chiwayula ali ndi ripoti. Dziko la Malawi ati likupita chitsogolo pa ntchito zogwiritsa ntchito njira zamakono zolipirira katundu pomwe banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yayambitsa ndondomeko yatsopano yotsogolera ntchitozi kuyambira chaka chino cha 2026 mpaka chaka cha 2030. Wachiwiri kwa gavana wa banki ya Reserve Akiso Simwaka anati ndondomekoyi ikupitiriza ntchito zomwe zachitika mzaka zapitazi pomwe Malawi ambiri akutumizirana ndalama pogwiritsa ntchito njira zamakono monga TNM Mpamba kapena Airtel Money komanso kugwiritsa ntchito lamya potenga kapena kutumiza ndalama ku banki. Kalelo ukafuna kulipira ukafuna kulandira ndalama even salary imene umafuna kulandira manja ndalama zibwere pa manja koma panopa imene yosinkhani panopa tinayamba kulowa mabanki anthu amene kukhala ndi mabank account koma tadusa pamenepo panopa tikukamba zinthu za mobile payments providers, tikukamba za Airtel Money, tikukamba za TNM Mpamba, zonsezo zikuchitika chifukwa choti pabwera njira za makono zokhuzana ndi malipiridwe andrama. Ndi nkhani imene ndi imene yatisanga vivi ukamapita ku mashop utha kumalipira katundu ukafuna kugula menemo kugwiritsa ntchito makadi
ndi nkhani imene ndi nkhani yoti yaonesa kuti tachoka kutali kuti tifika pamene tilipa ndikuti tapanga progress yabwino komabe zabwino zikubwera msogolo. Nawo makampani alamya ati ntchitoyi ayilandira ndipo achita mbali yawo pothandizira kukwaniritsa zolinga za ndondomekoyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya lamya ya TNM, Christopher Sukasuka, anati pakufunika ndalama zambiri kuti ntchitozi zifikire ku madera ku midzi. Poyamba mbuyomu amalawi ochepa ndi amene amakwanitsa kugwiritsa ntchito njira zamakono zotumizirana ndalama, koma monga a deputy governor anafotokozera panopo tafika pafupifupi 88%, kutanthauza kuti panthu 88 aliwonse, panthu 100 aliwonse 88 akukwanitsa kulandira ndi kutumiza ndalama pa njira zamakono. Ndipo kumabwera nkhani imene inde ya makosti, iyi ndi nkhani yoti takhala tikukambirana, komano chinthu chimodzi chimene timafotokoza ndi choti kuti titenge ma service amene iwawa akafike kumudzi kwenikweni kumapeto. Palinso zinthu zambiri zimene zimalowa zomwe zimafunikira kuti ifenso ngati maoperators tizichita recover. Komano ndi issue yoti tikukambirana ndi aregulator athu kuti tione kuti tikhoza kufika potani. Ndipo imira bungwe la Digital Financial Services William Kaunda anati ndondomeko yatsopanoyi ikupereka chitsogozo chomveka bwino cha mmene gawoli liyenera kuyendera. Ndipo ali mavuto soyena amene anachulidwa amene akulepheresa kuti anthu ambiri azigwiritsa ntchito. Tikuona kuti mavuto ena awiri atatu amakhuza anzathu aku energy ngati kumagesiku, ena akumakhuza anzathu amene ali pansi pa bungwe la Makra. Ndipo tifeyo ngati association tizigwira limodzi ntchito ndi a Reserve Bank kuti mabungwe a energy ndi mabungwe ya Makra onse akhale mbali imodzi kuonetsetsa kuti ka 12% kasalaka tonse tiyendere limodzi. Anthu amene akuvutika kuti sangathe kugwiritsa ntchito athe kugwiritsa ntchito ma services a digital. Akuluakulu a boma anati mgwirizano wamphamvu pakati pa onse oyang'anira ntchitozi ndi ofunika kwambiri kuti dziko la Malawi lifike pa mulingo osasiya aliyense pambuyo pa njira zamakono za chuma. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Bungwe la Clecom lati ndilokhutira ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo yomwe yathandiza anthu kuyambitsa mabizinesi ndi kukhala odzidalira pachuma. Pamapeto poyendera ena mwa anthu amene akulandira mtukula pakhomo m'boma la Mzimba, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Clecom achikumbutso chikuni ati padakali pano akugwira ntchito ndi magulu oposa 220 amene akuwathandizira pa upangiri osiyanasiyana. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Musa Honde akuikwaiweni m'boma la Mzimba ati iwo atalandira ndalamazo anagwiritsa ntchito yogula ziweto zimene zikuwathandiza kuti moyo wawo ukhale odzidalira. Ng'ombe ikasanka kuti ika pa 250. Ng'ombe mtengo wake unali 250,000 kwacha. Ine ndinali ndi 150,000 ndiye ndinalandira 100,000 kuchokera ku mtukula pakhomo. Zimenezi zinandichititsa kuti ndiphatikize ndalamayo ndigule ng'ombe. Ndipo ku Endongoleni tinapeza Awezi Nyilongo omwe ati analowa gulu la mmudzi limene limasunga ndi kubwereketsana ndalama zimene amalandira ku mtukula pakhomo, ndipo mchaka chawo choyamba anapanga phindu la ndalama zoposa 9 million kwacha. Tikayamba pa 14 January 2025. Sona tikayambira uyu programu yetu hii tikamba kupanga masheya pakizazi rangi ziwitu wakuti tipangenge mabizinesi na kulima madini. So tikapanganga masheya na mabizinesi tikalimangaso madimba. Tikazakafika December mwenda amaiti ikasanka 9,633,000. Nkhani zakuchita bwino ndi ndalama za mtukula pakhomo zafika madera osiyanasiyana, ndipo ku MCZini gulu lina linakwanitsa kutolera ndalama zokwana 3.4 million kwacha zimene zikuthandizira pa mabizinesi osiyanasiyana. Boma linandisankha kukhala pa mtukula pakhomo. Ndinalandira ndalama yoyambirira 96,000. Ndene nayiwerenga ndalama ija kuti ananga ndalama iyi ndingoidya ndati yayi koma ndipangeko ka business. Napeza mwayi wa azimayi azanga amene amapanga business ya zitenje. Ndena khanga tindajoyina nawo. Natenga ndalama ija nkagula zitenje, nagula zitenje 10. Pa zitenje 10 nazitumiza ku John, napeza mwayi wa mwana wa chimwene anga ali ku Johniko. Kujako anandigulisira zinayenda so bwino kwambiri. Mumalo mwake
ananditumizira ndalama yoyamba ngakhale mabalasi analiko koma analandira 350,000. malingana ndi chikumbutso chikuni aku Crecom, anthu amene akulandira mtukula pa khomo akusimba lokoma chifukwa chakubwera kwa ndondomeko zowaphunzitsa upangiri wa mabizinesi ndi zinthu zina. Taphunzitsa kayendesedwe ka banking konde kudzera ku office ya community development, komanso taphunzitsa amene angapangire chani business. Boma mogwirizana ndi abwenzi ake pa chitukuko akuthandiza kupereka ndalama ndi upangiri wa bizinesi ndi cholinga choti anthu amene akulandira ndalamazo akhale odzidalira paokha nthawi yawo yolandira ndalamazo ikadzatha. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Nduna yazofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack Namalomba yatsindika kuti boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti anthu 80 pa 100 aliwonse mdziko muno adzakhale nkuthekera kugwiritsa ntchito komanso kupindula ndi luso la makono la intaneti pofikira mchaka cha 2030. Namalomba alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa mapeto a zokambirana ndi makampani komanso akatswiri osiyanasiyana pa ntchito za luso la makono lofalitsira mauthenga. Tindi zambiri mulipotirira Chinsinsi Moyo. Ngati mbali ya ntchito yofulumizitsa chitukuko cha luso la makono la digital, nduna yazofalitsa nkhani ndi luso la makono inakumana ndi magulu osiyanasiyana omwe ndi akatswiri a ntchitozi. Ena mwa akatswiriwo anali akuluakulu a bungwe loyang'anira ntchitozi pa dziko lonse la International Telecommunication Union ITU, motsogozedwa ndi oyimira dera la chigawo chino cha Africa a Halimo Letamo. Zokambirana zinalunjika pamomwe ntchito zomwe zikuchitika mogwirizana ndi bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA zikuyendera, kuphatikizapo dongosolo la kafalitsidwe ka mauthenga komanso chitetezo cha ana pa intaneti mogwirizana ndi bungwe la UNICEF. Namalomba anakumananso ndi mkulu woona za ndondomeko ku bungwe la Global System for Mobile Communications Association GSMA muno mu Africa, Linus Mary. Zokambiranazo zinazama kwambiri polimbikitsa luso la digital m'magawo monga ulimi komanso kukonza mwayi wopeza mafoni apamwamba otsika mtengo. Ndunayi inakumananso ndi mkulu wa kampani ya Starsat Ayang Sen. Kampaniyi ikugwira ntchito mu gawo lachiwiri lopereka makanema a satellite m'midzi mdziko lonse. Ndunayi inati zokambiranazi ndi zofunika kwambiri pothandiza kupititsa patsogolo ndondomeko ya luso la digital mdziko muno. President athu atilamula kuti tsopano Malawi muno nthawi yakwana yakuti njira za makono zimene tizigwiritsa ntchito. Tizigwiritse ntchito m'madera osiyanasiyana, tizigwiritse ntchito kaya ndi ulimi, tigwiritse ntchito m'maphunziro, tigwiritse ntchito kaya ndi pansewu pamene tigwiritse ntchito, kaya ndi zachitetezo zimene tigwiritse ntchito, kufuna kuti pa 2030 anthu 10 aliwonse Malawi muno anthu 8 akhale kuti njira zimenezi zamakonozi akugwiritsa ntchito. Pakuthapa zonsezi, Namalomba anakayendera ntchito ya Access to Satellite TV mdera la mfumu yayikulu Kalomba ku Lilongwe, yomwe ikugwirika ndi thandizo la boma la China. Ndunayi yati ntchitoyi yathandiza kukulitsa mwayi wopeza uthenga m'madera akumidzi. Project yabwino ndipo ife ngati boma tibwereranso ku Chinese government kukapempha kuti asangokhala midzi 700 yokha. Malawi muno ndi midzi yochuluka kwambiri. Osewa kufunika kuti ndi mmene masomphenya a president athu Professor Arthur Peter Mutharika akunena kuti akufuna kuti anthu 8 akhale ndi njira zamakono zimeneza zitha ndithu kulumikizana ndi anthu osiyana ndi anzawo, mathonso malumikiza ndi kapena ndi kulandira mauthenga osiyanasiyana. Mauthenga ake njira zake zina mwa izo ndi izizo zimene ifenso ku nduna wathu tikulimbikitsa kuti tikhale ndi machitidwe ngati amene wawo. Kudzera mu ntchitoyi, anthu a m'midzi pafupifupi 700 mdziko lino tsopano akutha kuonera kanema wa digital odzera pa satellite mwaulere m'nyumba zawo. Chinsinsi Moyo, MBC, Lilongwe. Munkhani za msangulutso amene amakonza mwambo opereka mphotho kwa oyimba wa UMP a Chitoliro alengeza kuti achititsa mpikisano oyimba nyimbo za chamba cha hip hop msukulu za ukachenjede za mdziko muno. Polankhula ndi MBC, mneneri wa Chitoliro Edgar Baluku wati akonza mpikisano pofuna kulimbikitsa luso la mayimbidwe a nyimbo za chambachi.
cholinga chopereka mpata kwa achinyamata amene amapanga za chamba cha hip hop kapena kuti rap Malawi munomu kuti tiagulise kwa anthu ku mainstream creative industry kuchokera mu colleges awo. So mpikisano umenewu ukupanga target ma university ati ndipo amene atadzapanga nawo mpikisano umenewu muzapeza bwanji? Mpikisano umenewu ukupanga target ma universities makamaka amene ali ndi ma students ambiri kwambiri oziwika bwino ngati achina Mnyubasi, achina Kuhesi, Unima, Catholic University, DMI Nzuni ndi ena ambiri. Chiwerengero cha ma university chilipo 15 amene akupanga participate ndi achinyamata ma students ama universities amene ndi tizachita kupanga ma auditions ma campuses osiyana kuti tipeze anthu amene akupanga represent ma universities awo. Tizakhala ndi mwambo mawazi china chilichonse chikachitika ndi mphoto zoperekedwa. Tili ndi record deal, tili ndi promotion deal, komanso tili ndi ma managers omwe tizapase anthu amene angazakhale kuti ni ma overall standard performance. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pa mtsiriziro pa nkhani zathu, koma tisanasiyane na inso mitu yake. Dzakhale niso pompo mawa nthawi ngati yomwe ija pamene tikhalenso tikupasirani nkhani madzulo. Koma kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso kupanga turn on ma notification.